Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus saum huab saum cua yom. Ntawm no kuv yog Muas los yog kuv yog Ab Kib Phob na yom. Tej zaum nej sawv daws nej yeej caum caum kuv los yog tias nej yeej paub paub kuv thiab. Kuv paub los kuj paub, kuv tsis tau paub los kuj tsis tau paub, tab sis hnub no zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Qhov no ces yog ib qho kev xav ntawm kuv na yom. Hnub no kuv yuav muab coj los thov tag nrho nej sawv daws pab kuv na yom. Muab rau cov muam uas nej pab pab cov neeg txom nyem rau sab Amelikas los, nej cov muaj nyiaj nyob rau teb chaws dab tsi los nej cov siab zoo pab pab sawv daws na yom. Ntawm no kuv tsis yog los thov nyiaj thov txiaj, tsis yog thov dab tsi, tab sis mas kuv yog ib tug neeg kuv kuj txom txom nyem ib yam nej pom ntawd na yom. Kuv twb los raug txoj kev txom nyem tau xya lub xyoo no na yom. Ces yog txoj kev xav ntawm kuv xwb na yom. Kuv ua tau ib tug YouTube tej zaum cov raws raws kuv kuj twb paub lawm, tab cov tsis tau paub kuj tsis tau paub na yom. Nws kuj tsis tau nto thiab, view los tsis tau nto, xuab moos los kuj tsis tau nto thiab. Ces hnub no kuv xav los thov tag nrho nej sawv daws cov phooj ywg nyob thoob plaws lub qab ntuj na yom, nej sawv daws pab caum kuv tus YouTube kom nto na yom. Yog tias thaum kuv tus YouTube nws nto lawm no ces kuv xav tias kuv yuav muab cov nyiaj kuv tau los ntawm kuv tus YouTube no coj mus pab rau cov tib neeg txom txom nyem ib yam li kuv yom. Txoj kev xav muab coj, cov nyiaj ntawd coj mus pab rau cov neeg txom txom nyem ib yam li kuv na yom. Ces yog nej sawv daws nej pab txhawb nqa kuv, kuv tus YouTube nws mus nto rau qhov tau nyiaj lawm na yom. Thaum tau nyiaj lawm nej sawv daws ho txhawb nqa kuv mus txog rau qhov kuv tau cov nyiaj, npam tias txaus coj mus pab rau cov neeg txom nyem na yom. Es kuv txaus siab muab kuv cov nyiaj uas tau los ntawm kuv tus YouTube no coj mus pab rau cov tib neeg txom nyem na yom. Ces thaum kuv pab los kuv mam li thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom. Kuv tsis yog dag, kuv yog tus neeg niaj hnub no kuv zaum laub txom txom nyem no xwb, kuv muaj lub ntuj nyob saud muaj daim av nyob hauv na yom. Kuv tsis yog yuav los dag ntxias kom nej txhawb nqa kuv kom nto, kom kuv tau nej cov nyiaj los yog tias kom kuv tau nyiaj no yom. Li ntawd kuv yeej los thov nej sawv daws tiag tiag, yog thaum nej txhawb kuv nto tiag tiag lawm no ces yog tau nyiaj, hais tias raws lub siab xav txaus pab ces nej coj mus pab rau cov neeg txom txom nyem ib yam li kuv tiag tiag na yom. Vim rau qhov tias kuv los tau txoj kev txom nyem no lawm no ces kuv thiaj li nkag siab tias txom nyem npaum li cas no yom. Ces kuv xav kom nej sawv daws pab txhawb nqa kuv tus YouTube kom seb puas tau raws lub siab xav ntawd thiab yom. Yog thaum nto lawm los seb puas muaj neeg caum, nej puas pab saib kom mus txog rau qhov tau nyiaj los mus pab tau cov neeg txom nyem na yom. Es kuv yuav coj mus pab rau cov neeg txom txom nyem ib yam li kuv na yom. Nej sawv daws kuj pab pab caum kuv thiab txhawb nqa kuv na yom. Thawj zaug kuv los video yeej los los ntau ntau zaus tab sis nyuam qhuav pib xyaum xwb ces tseem hais tom ntej tom qab los nej sawv daws ua siab ntev pab mloog kom tag thiab caum kuv na. Kuv nqa tes ua nej sawv daws tsaug.